Maya payabak pong pasibayo. Pagselebran tayo po ngeni ing solemnidad ning banal a katawan at daya ng Kristo. Pakyabe tala po karing panalangin tamo at kapagnasan, ing kapasalamatan daring makatuki, Ladies of Charity, altar servers, daring kaya katamong parokya, Roberto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Ruby and Baby Manalastas and family, Eden Castro Jr., Mark Louis Yutok, Cristobal family. At para po kay Reng magselebra king karelang kayabaitan, Di Mercy Makabali, Mara Dolce Lasatin. Para po karing special intentions daring makatuki, Ernesto and Neneong, Marie Cris Mandap, Arnold Mendoza and family, Tita Hinko, Maria Amelia Bingkang, Josie Espino and family, John Nicole Manyo. Para po king malagwarang kapaldanan, ding makatuki, Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Leo Asuncion, Benigno Galang, Margarita Balingit, Diosdado Guevara, Deli Calara, Rick Gutierrez, Jo Sampang. At pakyabe tala naman po, ring mayango tamo wabye, lalong-lalo na rin, Isabelita Tamayo, Jesus en Adoracion Canlas, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Irineo and Epifania Santiago, Diosdado Pineda, Dr. Robert Flores, Presi and Erwin Santiago, John Makabali, Ferdinand Asociacion, Garen Madrigal, Elvira Henson, Francisco Gomez, Pedro and Maria Pabalan, Benjamin and Rosalina Asuncion, Rionel Lasatin, Rodolfo Carreon, at ding aldang
at ding hanggang maldang kaladwa kim purgatorio. Pakyabe taya naman po ing kapasalamatan dari Ramon, Darlene, John, and Julia Alonso.
Maya payabak pong pasibayo, pagmasusyan tayo po ing solemnidad, nimbanal akatawan at daya ng Kristo. Talakad tamo po at ikanta tayong dalit a pamuklat. Kaniting misa, yabeta mo naman yung kapasalamatan at kaidwanan ding sablang sasaw at magbasabal king kay katamong parokya. Panalangin tamo naman yung kapasalamatan ng maksil tayag. Mitipon tamo king lagyunan ng igpa, ang poning anak, ang poning banal na espiritu. Amen. Inginu manatiliya ke kayo. At kaya ang timurin. Mitipon tamo ban pagmasusyan tayo ing solemnidad ning katawan at daya ng Kristo. Sisyanta lang rin kay katamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit, pegmay mutamo yung kay katang kayatinan, yung kay katang sarili at sikanan, mawad ang pakalulu at kapatawaran, king Ginoo. Magkumpisal ko, king Diyos, na mayupayang tutu, at kay kayong kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyay liwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang ang Helang Pon Santo, at kay kayo kapatad, king ipanalangin nyo ko, king Diyos, na ginutamo. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo,
at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang anggel. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. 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 Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
dulcis Deo, gloria, gloria. Manalangin tamo. O Diyos aginumi, ela katanggap-tanggap keka ring sakripisyo mi, nung emi itagulaling ing kekeng sarili keka at karing kaparaming tao. Makatalakad ke arapan mo alang aliwang sakripisyo, nunemo ing pakamalan mong anak, mibubu king keyang daya, pauli na ning lugod na ke kami. Katmuan mo kami king kayang espiritu, ban i kami man, miye kami alang-alang keka, at para king metong at metong. Kambering makabuklat a palad, at makasariling lugod, mibubuklod karing sabla, at susuyo karing sabla. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Aso Kristo ang anak mo, ang mabibiyet mag-ari kambemo at ning banala espiritu, metong mo king panga-Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lukluk tamo po at makramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Inyang mibalik ya Moises karing tao, selita nangan karela, ing sablang yuyutos nat patupad ning Ginoo. Ngarangan me kibat king metong mong siwala. Tuparan milangan ding sablang kautusan abinye ning Ginoo. Binili nangan Moises king metong akasulatan ing sablang inutos ning Ginoo. Itang kabukasan na abak amaranon, mitalakadyang metong altar king lele ning bundok at sakaya mitalakad 12 asya sa bato. Ing balang metong kareti, mga intulidyo, king metong karing 12 ng tribu ning Israel. Kay ba't tinuruyang mapila na kaya na lalaki, ban mampang sakripisyo, karin para king Ginoo, at midaon mapila na baka bilang sakripisyong pisulu-suluan. Kinwa ng Moises ing kapit na king daya at binili na karing mga ragul alulanan. Sinabog na king altar ing mitagan, kay bat nanito kinwane ing libro ning kasunduan at binasa ning masikan karing tao, ngarang mekibat ding tao, tuparan mingan at daptan ing sablang inutos ning Ginoo. Kinwa na kanitang Moises ing daya, karing lulanan at pisikanano ring tao, nga nakarela. Iti yaing daya ning kasunduan at tinatag ning Ginoo, kambeyo, kanitang binyeno, reting sablang kautusan. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maus ko king lagyu ning Ginoo. Kunan king kalis ning kaligtasan at maus ko king lagyo ning Ginoo. Nano ing malyari kong ayam pang king Ginoo, king sablang mayap adepatana kanako. Kaya kakong yampang alak amanyaman bilang kapasalamatan king binyenang kaligtasan. Kunan king kalis ning kaligtasan at maus ko king lagyo ning Ginoo. Panamdaman ning Ginoo nunging metong karing memalena, Mateo. O Ginoo, ako ing kekang talasuyo, susuyuanda ka antimo ing pamanyuyo na keka ning kanakong indo, king kamatayan, linigtas mo ko. Kunan king kalis ning kaligtasan at maus ko king lagyo ning Ginoo. Keka kanakong idawon, ingayining kapasalamatan, at ang panganan king kakong panalangin,
Ding kakong pangako king Ginoo kakulang tuparan, king katipunan ding kekang memalen. Kuanan kay kaalis ng kaligtasan, at maus ko king lagyo ng Ginoo. Pamamasang ibot kinsulat karing Hebreyo. Dapot ngeni dinatang ne i Kristo ing matas a saserdote ning bayong kasunduan. Ing toldang gagamitan na laluyang maragul at alayang kalupa. Ere gewaring tao, nga nawari eya kabilang karing lelangan ketiking yato. Misan niya mulinog king kabanal-balalan a lugar i Kristo at ita sapat na para kapilanman. Era daya ring kambing at biserong baka ing darala ng dinawon anting sakripisyo nune ing sariling daya na at apakyabutan na ingalanganggang kaligtasan para kaya katamo. Nunging daya ring kambing at ding toro at ing abu ning dumalagang bakang dilukan, pipisik da karing taong lalawan ng midungisan ning batas. Malilinis laking sablang dungis ning laman, lalong may git palak kaniti, ingarapat na ning daya ng Kristo, aking kapamilatan ng Espiritu nga langanggang dinawon na ingkayang sarili bilang ganap a sakripisyo ning Diyos. Ingkayang daya, yaing makalinis karing puso tamot kay sipan, manibat king sablang dapat, alang kabaldugan, ayusan taya ing Diyos, amabye. Uli na nita, i Kristo, yaing talapamilatan ning bayong kasunduan, banding sablang inaus na ning Diyos, kamtanday nga langanggang kalam, ape nga kuna. Malyari iti, uli ning kayang kamatayan, amya kapagligtas karing tao, king mayayaliwang kasalanan da kanitang makasakop lapa king minunang kasunduan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Talakad tamo po, bang parangalan, ing maya pabalita. Ako ing mabiet tinape, tinipang ibat banwa, ngana ding Ginoo. Ing ninumang mangan kaniti, yeya kapilanman. Ing ginuman at iliya ke kayo. At keka ang timurin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King mumuna ng aldo ning piyesta ning tinape alang lepadura,
aldoning pamakamate biserong tupa, para king Paskwa, kitnan de Jesus ding alagad. Nuka rin mo buring isadyami nga punan para king Paskwa. Tibura na lang Jesus, ding adwa, karing kayang alagad, kambe na niting panabilin. Muntako king syudad. Salubong na kayo karin ning metong ataong magdalang bangang danum. Tukyan ye king bale sa langyana at sabyan yu king makibale. Pakutang na ning maestro, nuya ka rin ning kwarto, pipanganan mi, ring kanakong alagad, king apuna ning Paskwa. Iturune ke kayo ing maluwala sa kwarto, babo, makaayos siya at kumpleto ya gamit. Karinyo isadya ing apunan tamo. May kola ring alagad at mintala king syudad. At ikit daing sablang lerawa ng Jesus, Karela. At si Jara ing apunana ning Paskwa. Kabang mamangan la, kinangwayang tinapi Jesus, pe pasalamat siya king Diyos, pe miraso na yung tinapi at binyene karingkeyang alagad nga na. Tanggapan ye, iti ya ing kanakong katawan. Kay ba't nanita, kingwaning kopa at pepasalamat siya king Diyos. Binyeneng kopa, karela, at minumlangan. Sinabi ng Jesus, iti iya ing kanakong daya, ing daya ning kasunduan, ing dayang mibubu para karing dakal ataw. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, nako pa si bayong minum kaniting alak, ang gaking aldo inuman ko, ing bayong alak, king kayaryana ning Diyos. At kay bat deng kintaing metong adalit, mintala king bundok, ding olibo. Ing mayap abalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamo po, King Homilia. Potang may masyal tamo keng metong alugal, at bigkuswelo tamo ka rin, aburyanan tayong lugal, wari siguradong mangwa tamong dakal, letrato. Pasapatita. Nengkay, salita pang souvenir items. O ba't mangwa tamong letrato? O ba't sasalita pa mong miyaliwang souvenir items? Bangka nito, atin tamong rekwerdo, panalala, o remembrance, king lugal, at king meging karanasan tamo, king mesabing lugal. Halimbawa, nung may masyal ka Baguio, deng matwa, agad lang padala king groto ning Mirador Retreat House. Karin la pakwang letrato. O kaya naman, kareng young professionals, ang pong kayanakan, nung mi pa bandala Boracay, pakwala namang letrato ketang groto king pampang ning dagat. At sasalita mong printed t-shirts. Susulod tala reta, at balang susulod tala, agaga nakataya yung lugal, at yung kekatamong karanasan king lugal ay ita. O yan ing ulagada deng souvenir items, antimong remembrance, antimong paganaka kekatamo. Sa saupanda katamong, mga lingwan, nun parating gaganakan, ing kekatamong karanasan. Ing Ginong Jesus, at inya namang likwan ameto nga remembrance o souvenir item kekatamo. At inya namang likwan na maulagang rekwerdo ning kayang biye ning sablang gewa na at penaral na. Bangkanita, parati tayang gaganakan at kapilan man tayo kalingwan. At iting remembrance, iting panalala ning kabilugan ng biye, yapin
ing pagmasusyanta mo balang Domingo, ing banal na misa o ing Eucharistia, ing sakramento ning katawan at dayana. Uling ing kapag masusyan king Eucharistia, paga nakana kaya katamo nung nino talaga Yesus, at nung nano ing malalam ng kabaldugan ning biyena, king ing taong iti, eya mo mi biye para king sarili na, nune mi biye at mete para kay katamo. Agpang king kwento ng San Pablo, tungkol king kayang agaga na ka kwentong tinggap na karing pipumpunan king kasalpantayanan. Amayayakit king mumuna ng sulat karing tao Korinto, Kapitulo 17, telatag 25, nga nang may manong San Pablo, ginamit na ding amano ning Ginoo, iting kopa yung bayong kasunduan ning Diyos, apati bayana ning kanakong daya, balang miminum kayo kaniti, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. At nga na pang migsalita, uling balang mamangan kayo kaniting tinape, at miminum kayo kaniting kopa, babali tayo ing kamatayan ning Ginoo, ang gana king datang iyang pasibayo. Isan Lucas naman, king kwento na tungkol king tauling apunan, inandam nala ding amano ng San Marcos, at indamtamo king mebasang ebanghelyo. Dapot atin niyang digdag. Nga ng San Lucas, kabang mamangan la, kinangwayang tinapi Jesus. Pasalamat siya king Diyos, miraso na yung tinapi, at binyene karingkeyang alagad. At nga na, tanggapan niya, iti ya ing kanakong katawan. Makanyan mo naman kanu ing gewa na, king kopang mitmong alak. Kinwane, pasalamat siya king Diyos, at minum langan, at sinabi na, iti ing daya ning bayong kasunduan, ang bibubu para karing dakal. At kaibat, tiglong ng San Lucas, nga na, sinabi na kanuning Ginoo, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Do this in memory of me. Kaluguran kong kapatad, bala pa lang mamiraso tamong tinape, gaganakan tayo, Jesus, ating kabilugan ng biye, ating kayang kamatayan. Balang misusulo tamo king Eucharistia, gaganakan tayo, Jesus, at maging kayabe tayo, maging mabiyeya busal tamo. Dapot, eya mayayari kaniting ritual o seremonyas, ing malalam ng kabaldugan ng Eucharistia, ing remembrance o souvenir alikwana, migitya kaniting kapagmasusyan. Uling, itamong tatanggap king may pirasong tinape, panenaya nakatamong mamiraso karing kay katamong sarili. Midake king kay katamong kayatinan karing aliwa. Midake king kay katamong oras para king panyulong ning komunidad. Magkalubye at pagkabye karing kapara tamong tao. At balang gagawan tamo iti, maging mabye na katamong katawan Kristo. Maging katauhan na katamong Jesus. Ketiking yato. Itamo ding maging mabye ng panalalang Jesus.
balang apusan tamo, emo inggewa na, kanitang tauling apunan, nune, ingde patana, king kayang biye, patina, ing pamidawon, king kayang sarili, ing pamagsakripisyo, para king ikanawa, ding dakal. Misan, akwentuhan ke ing metong bayin tao. Metong yang ordinaryong talapagobra. Manakita niyang tsa 11,000 pesos ing bulan. Anti kanining gagawa na karing kayang panakitan. Yang mamayad kuryente, ang ponda nung king bale. Misan king paruminggo, papadala ng tsa 500 pesos ining kayang pangunakan. Uling sa saupane, king kayang pamagaral. Ding mitagan, ilang pagkasya na king kayang personal na pamangailangan. At manipon yang ditak-ditak para king kayang pamagaral. Deng panakita na, elamu para kaya. Deng sweldo na, di-divide na la, pamit na la, para king gastusan king bale, at para kening pangunakan asa sa upana, at para king sarili na. Kaluguran kong kapatad, eya mabiye pamamirasong tinape ite, eya pamagkalubye at pagkabiye karing aliwang tao ite, aliwa ini ing tunay ng kabaldugan ning misang gagawan tamo, balang Domingo, ing taong iti aintindyanan at babiyayanan ing malalam ng kabaldugan ning Eucharistia. Dakala pang kalupa na. Sana apusan tala. Sana pamarisan tamo ing karelang mayap ay limbawa. Bangka nito, sabi tamo, daraptan dayti bilang kapigaganakan kang Jesus. Talakad tamo po. Ipasyag tamo yung kaya katamong kasalpantayanan. Itamongan po, sasalpantaya po, King Diyos, ipang may payan toto, di na lang kimbanwat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagli king upayanin banalay Espiritu, libait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni Pako king Cruz, mete at likutkot, tinipaya karimete, king katlungaldos sinukliyang medye, pepayta siya banwa makaluklok wananin Diyos sigpang maypayan tuto. Iba't ka rin magbalik yan mangketi, ban mo kung ka rin mabye ang pon mega mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da rin kasalanan, king pangasublirang yeding mete, at kimbye alamangga. Amen. kapatad, makatipon ta keti king lagyu ning sinubling mebye ginu, at sa salpantayanan tamong at tsuketi busal tamo, kambening kayang amanu at ning pamangan at inuman ning kayang sarili. King lubus a kapanaligan, manalangin ta kaya, king balang kaedwanan nga tamong manigapo. Gino, pagisan metong po kami, king lugod mo. Ulitan tayo po. Gino, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para king iglesia ning Diyos, imbalayan ning Diyos, baning kapag masusyan, king Eucharistia, pakisan metong nakatamong maygit pang matalik, king ginutang Heso Kristo, at papanatilya nakatamong sumulong, king kayang wangis, ipanalangin ta, king Gino. Para king yato,
anong nuta mabibye, ban manibat kim panaslag ni ngaldo, ang gana kim panalbog na, imbanala sakripisyo ni daon yaking Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pagisan metong mo kami king lugod mo. Para ka ring sablang Kristiyano, baning matampang pamagmasusi, king Eucharistia, pagkaluba nakatamong sikanan, sumuyo, king yatong iti, kapamilataning pamangawata kaniting alang patanat, susulong, king pamaging yato ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pagisan metong mo kami king lugod mo. Para ka rin Kristiyanong melili kindalan, papunta kimpisamban, ban atalastas da, king nung alayo ing Eucharistia, ela mayaring bibyebye anting Kristiyano, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pagisan metong mo kami king lugod mo. Para king komunidad ning kakatang parokya, ban itamongan, sumulong tamo, kim pamamye ulaga, at lugod, kim banal ayo karistia, ban kapilanman, eta dumayo kaniti, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pagisan metong mo kami king lugod mo. King katahimikan, mi papanalangin tamo para ka rin kay katamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo naman yung kapasalamatan at kaidwanan ding sablang sasaw pat magmasabal king kay katamong parokya. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan ding bibilog king kay katamong Ladies of Charity, ding kay katamong altar servers, antimurin di Ramon, Darlene, Jan at Julia Alonso, Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Rudy at Baby Manalastas, Eden Astro Jr., Mark Louie Yutuk, ing pamilyang Cristobal, kambeding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tamo naman ing makapasubalid ang kaidwanan di Ernesto at Nene Ong, Marie Chris Mandap, Arnold Mendoza at ing kayang pamilya, Tita Hinko, Maria Amelia Bingkang, Josie Espino at ing kayang pamilya, ampo ni John Nicole Manio. Antimurin, ipanalangin tamo ing kapasalamatan ng Stephanie Cortez Pagku, king pangapasarna, king CPA Board Examination. Panalangin tala naman, ding hanggang kapatid tamong magmasusid, king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Mercy Makabali, Mara Dulce Lasatin, Father Elmer Dison, ampon i Father Marcelino Lino Mandap, at i Arlene Velasco. Pagkalubano sanang lubos akapaldanan ng ginuding hanggang kapatadtang masakit, lalong-lalo na di Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Leo Asuncion, Hazel Asuncion, Benigno Galang, Margarita Balingit, Diosdado Guevara, Deli Calara, Rick Gutierrez, Joe Sampang, Father Sotero Yutuk, Marvin de Mesa, Aurora Bautista, ampo ni Renato Etok Lobo. Yuli no sana king kairian ng maligaya ding hanggang kapadadtang mayang nabiye, lalong-lalo na ding kaladwadi Isabelita Tamayo, Jesus at Adorasyon Canlas, Ricardo at Juliana Gonzales, Vicente at Apolonia Canlas, Ireneo at Epipania Santiago, Diosdado Pineda, Dr. Robert Flores, Presi at Ervin Santiago, Hermenegildo Macabali Jr., Ferdinand Dick Asuncion, Garen Madrigal, Elvira Henson, Francisco Gomez, Pedro at Maria Pabalan, Benjamin at Rosalina Asuncion, Rionel Lasatin, Rodolfo Carayon, at Dingmaldang Kaladwo, ipanalangin talangan, king Ginoo. Ginoo, pakisanmetong mo kani, king lugod mo. O Ginoong Yesus, kabilugan da kang pusong pasalamatan para king maula ng kalam ding Eucharistia. Pakiramdaman mo kami at pasiknangan king katawan mo't daya, ban apa matutwanan mi ing pangatyu mo, kaniting kekeng yatu,
Maging ginura ka sana, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamo po. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakot kaya kayong dawon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sa Pinoy, tindahon karinggamat mo, king ikapuri te kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manan na sanang ing tinapi at kalis darawon mi, yatad na king kekang iglesia, ing pamisan metong at kapayapan at tatalakaranda. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya, kekayo. At keka antemore, Yat nayo ring pusuyo. makayat na no king gino. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. King tauling apunan, kabang makaluklukya, king mesa, kambering kayang apostol, dinawo na ing kayang sarili keka, anting alang musing a kordero, ing matatanggap a ayin, ababiega na akapuryan keka. I Kristo, binyene keka miting kapigaganakan, king kayang pamaylasa, ban ipagkalam na kaya kami, ing kayang makakabus a upaya, manggaman king kapupusaning panahon. Kaniting maulang sakramento, pakanan me ing balayan mo, at pasik nangan mo king kabanalan. Baning pamilyaning meto ketawan,
lumakad ya king sala ning metong akasalpantayanan, king metong pamisamak ning lugod. Lalapit kay ngeni kaniting makapagmulalang sakramento, ban makisulu king kekang dulang, at sumulong king wangis ning sinubling mebye Kristo. Ingyatu makisan metong yaking banwa, ban ikanta ing bayong dalit ning pamaglalang, kabang sa sambanda kat pupuryan, manggaman kapilan, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa anareting ayin king aslag ng espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat ya keka, piraso ne, at binyene karingkayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Ang bibubu para kekay wat para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan, daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Inyangin ni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keka, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco kay kaming papa, i Florentino ing kay kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapadad ming pepainawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na, dening ipanalangin mit gaganakan kaniting misa. At ding sablang may ngayang nabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan, mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kaguming banal na espiritu, upurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Abe-abe tamong ening pasaw kingig pa, ban kanita, maging mabiyan na katamong katawan Kristo, ketiking yato. Ikabos mo kami yoginu, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, banking kasaupaning kay kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos.
O ginuming Heso Kristo, as inabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kaya kayo. At kailangan ang At ngayon masayatang idage king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kaya kayo man po, Kristo. Yoing kordero ning Diyos, yoing milalako, king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaws magisulo, king apuna ning kordero. Gino, ek matampang tagap kita. Tapos itasya ang manubo, umayat na ako. katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. O ginuming Kristo, babiya mo ke kaming kekang katawan at daya, king Eucharistia, anting metong atanda, king angyaman ngeni, karake mo na kami, king biemu. Mananasan ang akam tanming lubus, iti, king kayarian, nung nuka mabibiyat mag-ari, ngenit manggaman, king alang angga. Amen. Lukluko pong pasibayo para karing kapabaluan. Then pong daratang Martis, deng BEC Core Group at la pong formation session, King Paris Hall, alas 6 na po ning bengi. At ita pong Webis, kukumbiranda kayong makyabe, king kaya katamong Hora Santa, panimunan din kaya katamong EMDC, alas 6 na po ning bengi. At kaya rin nanita, tinlang meeting, ding eganaga ng EMDC ning parokya. At ita pong Biyernes, ding eganaga ng katikista, lalong-lalo na ding bayong katikista, at intamo pong formation session, maganap alas 9 na po ning abak, hanggang alas 12 ning ugtungaldo, kaya king Paris Hall ning parokya. O deta pong interesadong makyabe, karing kakatang katikista, ban manyese, king kasalpantayanan, ding kakatamong anak at kayanakan, welcome ko pong makyabe. Dakal pong salamat. Ngayon po si Claude Tamu, at ikantataya ing O Salutaris. Vitrino quedó mi. Mipuriat ni Samban Jesus, King Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri at isamban kapilan lang. King katahimikan, adwantamo, king ginu, ing sana maging mabiyan na katamong katawan, keti king yato. Apakit tamo sana, ing lugod na karing kaparatang tao, kapamilatanin kay katamong masabal at malasakit karela. Ban kanita, king kay katamong pangataw, sunlagya, ing katauhan ng Kristo. Ikan tatayangin ing tantum ergo. Tum ergo sacramentum veneremur cernui et anticum documentum novoce
Datri tui, prestet fides, supplement. Honor virtus benedictio procidenti av cultro e comparsi laudatio. Dirinan mo lang tinapeng iba't banwa. Apanibatan sa Ang ligaya, manalangin tamu. O Ginoo, king kapamilatan iting banal na sakramento, pigkaluban mo kaming tandaning kekang pamaylas at kamatayan. Adwan mi keka, kabang sa sambanda kaking misteryo ning kekang katawan at daya, parati misanang panandaman, karing kekeng sarili, ing bunga ning magligtas mong upaya. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing dibinong kapurian, mipuriya ing Diyos, Mipuriya ang Diyos, mipuriya ing kasanto-santusan ng lagyu, mipuriya ang kasanto-santosa ng lagyo, mipuri Hesu Kristo, Diyos ang taong tutu, mipuriya ang Yeso Kristo, Diyos ang pangawang tuto, mipuriya ing lagyu ng Jesus, mipuriya ang lagyo ng Jesus, mipuriya ing puso ng kabanal-banalan, mipuriya ang puso ng kabanal-banalan, mipuriya ing daya ng kakamal-kamalan, mipuriya ang daya ng kabanal-kamalan, mipuri Jesus, King Santisimo, Sakramento ning altar, mipuriya ang Jesus ng Santisimo Sakramento ng altar, mipuriya ing Espiritu Santo ing Paraklito, mipuriya ang Espiritu Santo ng Paraklito, mipuri Maria ing emunanong degula na induning Diyos, mipuriya ang Maria ang emanang regular ay inulit ng Diyos,
Mipuriya ing mapalad at emi musinga ng pangakagli. May puriya'y mapalad at emimusayna ng pangakagli. Mipuri Maria, kingkeyang maligayang pangadalabanwo, kaladwo at katawan. May puriya'y Maria, kingkayang maligayang pangadalaban mo, kaladwa at katawan. Mipuriya ing lagyo ng Maria, Virhen ampon indu. May puriya'y ng Maria, kingkayang ang ponindo. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan ng esposo. May puriya'y sa Jose, kalinis-linisan ng esposo. Mipuriya ing Diyos, karingkeyang angeles ampon santos. May puriya'y Diyos, kingkayang angeles ang konsantos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament Talakad tamo po. apag mansusyantane ing banal a misa, ing misyon tamo magumpisana. Salamat Diyos. Maya payabak po.